tongengngi mateppe engka yaseng esso pamale. Jaji, idi manengki hadir, narekko engka tau matepperi makkeda engka tong yaseng esso pamale, pasti itu tauwe okko lino ye, de namaraja dareke. Agapi, sabbara topa. Agapi, de namangua. Aga saba'na? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. والذين في أموالهم حق معلوم. للسائل والمحروم. والذين يصدقون بيوم الدين. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. Ya. Kita lihat untuk tata cara membaca dari ayat per ayat. Ayat yang ke-24 tadi, walladzina fi, engkaro tanda bendera yase'na, fi, itu tanda mad, tanda panjang. Berapa panjangnya ini? Bisa empat, bisa enam. Ya. Walladzina fi, ya. Kemudian amwalihim, ha. Mim mati bertemu dengan ha, itu tidak boleh berdengung. Namanya izhar syafawi, ya. Kemudian haqqum ma. Tanwin bertemu dengan mim. Narekko tanwin siruntu mim, namanya idgham, idgham bigunnah. Caranya membaca ini berdengung, maccennoi, ya. Haqqum ma, ya. Ma'lum. Iyaro cappa'na, ujungnya ini, ya, dipanjangkan bisa empat, bisa enam. Namanya mad arid lissukuni, ya. Walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum. Ya, seperti itu bacanya. Ayat yang selanjutnya, ayat yang ke-25. Lissa, ini lagi ada tanda mad, tanda panjang di atasnya, itu ada bendera. Ini namanya mad wajib muttasil. Panjangnya lima harakat. Jaji narekko mabbilaki lima ketukan, ya, wekka lima ki mabbilang, maka yaitu panjangnya lissaili, ya. Wal mah, engkaro ha, ha kelle. Wal mah, ya, wal mahrum, ya. Jadi ero ha kelle'na manessa bacana. Wal mahrum. Lissaili wal mahrum. Ujungnya ini panjangnya juga, 4 atau 6 harakat. Kemudian ayat yang ke-26, walladzina yusah, sa, hurufu mompa, tebal, yusaddiquna biyaumiddin. Ujungnya panjangnya 4 atau 6 harakat. Kemudian ayat yang selanjutnya, walladzina hum mi. Mim mati bertemu dengan mim, namanya idgham mislain atau idgham mutamasilain atau idgham mimi, mega, mega asenna iye. Ini banyak namanya, mim mati bertemu dengan mim. Cara membacanya maccennoi. Walladzina hum mi. Mim mati bertemu dengan mim, berdengung. Kemudian min a, monrinna yero, ini belakangnya nun mati bertemu dengan ain. Cara membacanya tidak boleh berdengung. Harus jelas karena izhar khalqi asenna. Min a. Min azabi rabbihim. Itu ada lagi mim mati bertemu dengan mim, idgham mimi, mush. Narekko tappuki mush, penyebutannya tebal, mompai. Okko yase'na lilata monro bolana ro. Mush. Ya. Mushfiqun. Ya, cappa'na 4 atau 6 harakat. Jadi cara bacanya, walladzina hum min azabi rabbihim mushfiqun. Ya. Ayat yang terakhir, inna, cenno mawerre, asyaddu gunnah, inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Ya, jadi cappa'na ye, itu juga 4 atau 6 harakat. Mari kita mulai kembali dari awal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum. Lis-sa'ili wal mahrum. Walladzina yusaddiquna biyaumiddin. Walladzina hum min azabi rabbihim musyfiqun. Inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Ya, mari kita lihat artinya. Ayat yang ke-24. Walladzina fi amwalihim haqqun ma'lum. Ya. Enrengnge iya mennanro engkae ri lalenna waramparanna appunna-punnang marissengeng. Appunna-punnang marissengeng. Enrengnge iya mennanro engkae ri lalenna waramparanna, haqqun ma'lum, engka appunna-punnang marissengeng. Lissaili wal mahrum, napunnai tau mellaue enrengnge tau mamalae. Lissaili wal mahrum, napunnai tau mellaue enrengnge tau mamalae. Walladzina yusaddiquna biyaumiddin, enrengnge iya mennanro tau pattongengngengngi, matepperiengngi esso pamale'e. Enrengnge iya mennanro tau pattongengngengngi, matepperiengngi esso pamale'e. Walladzina hum min adzabi rabbihim musyfiqun. Enrengnge iya mennanro metauengngi paccallanna puanna mennanro. Enrengnge iya metauengngi paccallanna puanna mennanro. Ayat yang terakhir, inna adzaba rabbihim ghairu ma'mun. Yang mana tadi? Ya, inna adzaba rabbihim ghairu ma'mun. Majeppu paccallanna puanna mennanro, de naripasalewangi apoleangenna. Majeppu paccallanna puanna mennanro, de narisalewangi apoleangenna. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, ini penjelasan dari ayat sebelumnya. Makkedai engka sipa simula jajinna tauwe. Sipa agero, iyanaritu maraja dareke, agapi, masekke, kurang sabbara, nennia mangoa. Ya, itu yang sebelumnya kita sampaikan. Tapi engka tau de namaraja dareke. Engka tau de namasekke. Engka tau sabbara. Engka tau de namangoa. Niga iyaro? Nomoro seddi pura najelaskan Puang Allah Ta'ala, to pannennungengngi sempajangnge. Yang kedua lagi, iyanaritu to engkae simata mabbere. Nigi-nigi to simata mabbere, simata massekko, simata massumbang, simata massidekka, to makkuaro de namaraja dareke. De to namasekke. Sabbara topa, nennia de to namangoa. Ya. Kemudian selanjutnya, najelaskan Puang Allah Ta'ala, niga pi iyaro? Iyanaritu to engkae pattongengngi mateppe engka yaseng esso pamale. Jaji, di manengki hadir, narekko engka tau matepperi makkeda engka tong yaseng esso pamale, pasti itu tauwe okko linoe de namaraja dareke. Agapi, sabbara topa. Agapi, de namangoa. Aga saba'na? Nasadari, maingeki makkeda sininna engkae pegau, nawale maneng Puang Allah Ta'ala. Sekecil apapun, ya, sekecil apa, pasti nawale Puang Allah Ta'ala. Ye, jadi biasa ni engkalinga sali berulang-ulang ini. Berulang-ulang ko subuh tali engkalinga ro naputara alena ro dengero. Engka tu ayat koro, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Agi-agi pegau simperre kama-kama deceng, pasti taita matu. Agi-agi pegau simperre kama-kama ja, pasti taita matu. Jadi agi-agi pegau pasti nawale Puang Allah Ta'ala. Sekecil apapun yang kita lakukan, engka maneng pamale'na. Ya, engka maneng pamale'na. Makanya narekko engka tau natepperi, natentuangngi makkeda engka tong yaseng esso pamale, engka yaseng esso rimunri, Pasti itu tau itu, ya, to sabbara ko lino. Ya, de namangoa, kemudian de namaraja dereke, kemudian de namasekke. Ini penjelasanna pole ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya yang terakhir tadi, iyanaritu to engkae pattongengngi makkeda engka yaseng paccallang. Engka tong yaseng paccallang, laicalla tauwe. Nigi-nigi to madosa ko lino, pasti naicallai. Jaji narekko engka to matepperi makkeda engka yaseng esso paccallang, engka yaseng pamale, engka yaseng ranaka, engka yaseng suruga, pasti okko lino sangat berhati-hati. Simata matike. Biasa ni engkalinga makkeda, narekko meloki salama okko linoe, berhati-hatilah. Berhati-hati pangkal keselamatan. Narekko engka to melo salama okko lino, atikeki, berhati-hatilah. Ya, berhati-hatilah. Nigi-nigi to matike, selalu berhati-hati, itu adalah salah satu jalan keselamatan. Termasuk di dalamnya adalah narekko engkaki simata-mata periwi, pahangi makkeda engka yaseng esso pamale, engka yaseng paccallang napassedia Puang Allah Ta'ala, narekko engkaki okko linoe, de namakanja pangkauketta. Mudah-mudahan apa sampaikan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.